Jauh-jauh tusa kajam-jaman na makajina na sulivat. Saka tutsua kajam-jaman auroja sepui na kainua cemas. Imazai toa pina sa sevari-varitan a tevril. Imazai toa tapuru katu lima kayan. Imazai toa ita karam patu tapuru katu shiva karam. 历代志下15章1节到19节。亚萨的改革，上帝的灵降在俄德的儿子亚撒利亚身上，他就去见亚撒王，对他说：“亚撒王和所有犹大便雅悯的人民啊，请听我说，只要你们顺从上主，他一定与你们同在。你们寻求他，他就让你们找到；你们远离他，他就丢弃你们。”以色列已经好久没有真神，没有祭司的教导，没有法律。但在那临到的时候，他们转向上主以色列的上帝，他们寻求他，他就让他们找到。在那期间，人进出都没有安全，因为到处有动乱，这国攻打那国，这城攻打那城。因为上帝使灾难痛苦降在他们身上。可是你们必须刚强，不可沮丧，你们的工作一定得到报偿。亚撒一听到俄德的儿子亚撒利亚的预言，就得到鼓励。他把犹大和便雅悯境内所有的偶像，以及他所占领的以法莲山区各城的偶像都除去。他又修造立在圣殿院子里的上主的祭坛。许多人从以法莲、拿玛西面来归顺亚撒，住在他的国中，因为他们看见上主与他们同在。亚撒召集这些人和犹大以及便雅悯的人民，他们就在亚撒在位的第15年3月聚集在耶路撒冷。那天，他们从如来的战利品中有700头牛、7000只羊献给上主做牲祭。他们立约要全心全意敬拜上主他们祖先的上帝。无论男女老幼，谁不寻求上主，谁就得处死。他们奉上主的名高声发誓，要遵守这约，然后他们欢呼吹号。犹大所有的人民都很快乐，因为他们一心立下这约，一意寻求上主。他就让他们找到，并且赐给他们世境太平。亚撒王废除他祖母玛迦太后的后位，因为他造了房子女神亚舍拉淫秽的柱像。亚撒把女神神像砍倒，劈碎，在吉伦西烧掉。虽然亚撒没有把所有山丘上的神庙摧毁，但他终身一心一意忠于上主。他把父亲亚比亚献给上帝的东西和自己奉献的金银器物都放在圣殿里，一直到他在位的第35年。这一段期间都没有战争。爱出开诺什么？Satu suara zaman asin apura kaima de tua rusa karan。你们只要你们顺从上主，他一定与你们同在。你们寻找他，他就让你们找到；你们远离他，他就丢弃你们。历代志下15章2节。Satu suara zaman asini pupatarvan与上帝重新立约。亚撒寻求上帝，因此上帝感动亚撒利亚对他和犹大人民说预言。亚撒利亚指出，以色列已经好久没有信靠真神，也没有祭司和律法的教导，他们只有在大难临头时才会回过头来寻求上帝。然而只要他们愿意寻求上帝，他就让他们找到。
这也是上帝对我们的提醒，必须全心信靠上帝，而非等到有需要才来求告他。亚撒利亚提醒亚撒和百姓，只要你们顺从上主，他一定与你们同在。你们寻求他，他就让你们找到；你们远离他，他就丢弃你们。历代志下15章2节。这与大卫提醒所罗门的话不谋而合。你寻求他，他就接纳你；你远离他，他就永远遗弃你。历代志上28章9节。这是大卫鼓励所罗门和人民勇敢建造圣殿的演说，也被称为大卫之言。所罗门因为大卫的提醒，致力于耶路撒冷的圣殿建造工作，并顺利完成。亚撒利亚师傅也借着大卫对所罗门的提醒，向亚撒和犹大人民勉励：你们必须刚强，不可沮丧，你们的工作一定得到报偿。历代志下15章7节。亚撒在亚撒利亚的提醒下，开始除掉偶像，修造上帝的祭坛，带领人民在耶路撒冷与上帝立约，要全心敬拜他，凡不遵守者就得处死。其实是亚撒的祖母玛迦太后也因犯了拜偶像的罪，被亚撒贬去后位。我们不得不佩服亚撒对宗教改革的坚持与勇气。坚持改革的过程难免会遭遇困难或陷入沮丧，但千万不要失去对上帝的信心。马丁路德在宗教改革的过程曾遭遇许多责难和逼迫，导致他非常沮丧。他的太太凯蒂怎么安慰都没有用。有一天，凯蒂穿上黑衣，披上黑纱。马丁路德问他：是谁死了吗？凯蒂说：上帝死了。马丁路德说：上帝是永活的，怎么会死？凯蒂回答：既然上帝没死，为何你一副灰心沮丧的样子呢？凯蒂的一句话敲醒了马丁路德，让他重新依靠上帝，勇敢面对一切外在的逼迫与磨难，最终完成了宗教改革的重要里程。亚撒的改革引来许多以法莲、拿马西、西面人归顺，也让犹大人民全心寻求上帝。最终因为他们一心立下这约，一心寻求上主，他就让他们找到，并且赐给他们四境太平。15章15节。或许今日的我们也被许多错误观念影响，我们需要回到上帝面前谦卑寻求，勇敢坚持，不要沮丧，因为寻求上帝的，上帝必被他们寻见，无所隐藏。Sinaya tu tsaka jaman-jaman sini papu pichur sini para loy tianutin kiitsa sa mumal katwa tia kama semas kumalia namatainu atia parutan kumalia namatainu atia pasaru-saru tayo no na panauridaniti no kamalanti na kisasusu to atia kama semas no kipakimtin no na panauridaniti no na miteto kwa na kinakipakim to atia kama semas Tara lawin sa kamaya atia kiaong Tara lawin sa kamaya ay siya atia kiaong tayaw lakwa no sarapayantin no tsutsubong atin tamunday sa atia kipakim to at semas matuini ka nangwa Saka parorotanga tityo na mapulat. Kumalia sa buntin to atia parutan to atia sisarapay. Kasi tutsui ya kiumal. Kiso pasaryo to semas. Saka latina na panaulidan ni kia to atia semas. Kipakimi to mana zuari paula auri lemakav auri papupicur auri paputsawan tanutin atia kama semas. Saka tu soka jaman-jaman mavana sini para luangata tanutin mavana sini paporingo tanutin
azwana kipakim, azwana penaulidan, azwana maita akipakim to ata cemas manarui zoa si lawi izwari si paselin no ata cemat nutim. Zaka maya masuram to ata kini katsawan. Kipakimi tuanzwa urimakaya paselin tanutin ata kama cemas. Urimavana ritashikamakana pupicul urimakana tashikana sasaali imazai tu atakini katsawan. Ayakana demikikita pasamarau imazai tu asini pazazeka tanutin tutsua kadamajaman. Satu cu asini pakini menemetanujen 最近我曾为何事而沮丧？上帝是永活的主，对我有何提醒？Sinaya tu soka zaman aruca kigaluina kinumnem natina nagamalo kinumnem ayakana pasamarau saka kainuri。亲爱的主，你说凡寻求你的必然寻见，你必垂听他的呼求，不向他转脸。主啊，求你让我成为时常寻求你的人，并体会到你的同在。奉主的名祷告，阿们。Mali-mali tu chua kadam-daman nama kaitina. Misila-sila nga sumupu o kilaroy to mana sini padadeka tu chua kadam-daman. Lata pinaena sa tiapa susuin. Manaroy makaitina na gemaugaw to aroita sika mangwa paseling nuata kama cemas ay kana pasamara usaka mali-mali. No izo ini kana madunga aku sini aibu lamunana pasamarau lamunana pajekata nga mapulat ay kana pasamarau saka mali-mali ilatinana sudiva tu swatakin edavam taja ping an